Алуата митчилere бырынжа бытык кырынжагас атан темирие эхкем водухану байым. Эгини аяк тутан бай барылах баянай тоян эхкебиттен көрдөхөн аттахан толуктан туран тохоң нотоғым алгы санан айгыһыннаан булуктум. Сүүрер атактааккын ниберелеңнер, көтөр кынаттааккын үрдүбер үңүлүт, сырыларбын сыала, арыла, хонуктарбын конньоло, өрөр күөспүн хоргунна, өттүк карала, эли тутурда. Алуотум каратыгамитчилере кутук кының кехиләң, сәгәс кының сәмсәләң, күлім кының күндүләң, мисек кының манылаң. Итчилерим үрдүк аккытыгар сүгүрүйен тураммын, алгатаган болуқтун, үйөрүң, көтүң, күлім аллайың, кара суор тумса ханырдың, алгыс баа сыаланның, дон.